Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Meih oix duqv biaux ndutv meih nyei zuiz nyei fai? Bungx hnyouv Ziouv nyei nziaamv, sienx nziaamv nyei jauv. Meih oix hingh jiex waaic caux seix hnyouv nyei fai? Bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, peix fuqv haic. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, maiv jaax nzauh nzengc zuiz. Meih oix biaux cuotv meih nyei aqc peix nyei fai? Bungx hnyouv Ziouv nyei nziaamv, sienx nziaamv nyei jauv. Zuqc nyiemc meih nyei zuiz yiem Ziouv nyei nza'hmien, bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, peix fuqv haic. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, maiv jaax nzauh nzengc zuiz. Meih oix hnoi-hnoi baaux nzung ceng Ziouv nyei fai? Bungx hnyouv Ziouv nyei nziaamv, sienx nziaamv nyei jauv. Oix hnoi-hnoi fu-sux Ziouv Yesu nyei fai? Bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, peix fuqv haic. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, maiv jaax nzauh nzengc zuiz. Jiex daaih gan jienv Ziouv Yesu, ndaangc jienv ziepc nzaangc jaax mingh, ciex jienv geh gorngv mbuox maanc mienh Yesu nyei baengc hingh jiex. Maaih maaih hungh hmuangx Ziouv Yesu, ninh ganh za'gengh zoux Ziouv. Lungh ndiev nyei yietc zungv Iu-Mienh, dorngx hnyouv liepc taux jiex daaih. Jiez sin gan jienv Ziouv Yesu, hinc ninh nyei njang cuotv daaih. Maaih hnoi duqv haiz singx qiex buix Yesu nyei mienv mbungv longx. Oix zuqc ging hnyouv zuov jienv Ziouv, mbungv jienv mingh zipv Yesu, weic duqv yietc liuz nyei ziangh maengc maiv dungx hnamv kaux duqv ganh. Zoux Ziouv Yesu nyei baeng maah, tov Ziouv Zaangc Diex nyei jaax. Baamh mienh nyei jaax kaux maiv wuonv, maiv dungx hnamv kaux duqv ganh. Kaux Ziouv ganh lengc jiex nyei waac, sienx longx Ziouv hingh win-wangc. Oix zuqc longc sienx fim tov ninh, ei Ziouv za'gengh duqv hingh. Zoux Ziouv Yesu nyei baeng maah, mborqv jaax nyei jauv sekv nzengc. Ih hnoi mbuo mborqv nyei domh jauv, Tin-Hungh tengx mbuo duqv hingh. Haaix dauh haih hingh jiex Saadaan, ziouc duqv hingh jiex nyei ninh, yaac duqv caux Yesu dongh yiem, yietc liuz duqv caux Ziouv gunv. Yiem go haic nyei tin-dorngh gengh maaih njien-youh. Tin-dorngh nyei mienh za'gengh zanc-zanc a'hneiv. Juangc baaux laengz zingh nyei nzung, taaih yaac ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Win jienv Ziouv nyei weic za'gengh maaih baengh orn. Njoux Ziouv Yesu Giduc gengh maaih domh qaqv. Yie tov fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv. Zuov jienv tov Ziouv ceix fuqv bun yie maaih wuonv nyei sienx fim. Tov Ziouv korv-lienh caux nzauh nzengc nyungc-nyungc zuiz. Mbenc jienv mingh tin-dorngh weic zuqc ziangh hoc taux. Haaix zanc mbuo maaih hiuv daaih nyei jauv oix taux. Yiem tin-dorngh maaih baengh orn, maaih zuqc butv baengc, maaih zuqc nzauh. Yiem wuov duqv zipv yietc liuz baengh orn nyei fuqv. Njoux Ziouv Yesu mingh ndaangc zuov jienv yiem mbuo. Mbenc nzueic nyei dorngx bun mbuo liuz aengx nzuonx daaih. Hnangv naaiv mbuo zuqc zuov jienv, zuov ziouc aengx yiem lungh ndiev daaih. Zanc-zanc oix zuqc mbenc ziangx maaih lauh ziouc nzuonx. Oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei en za'gengh lo haic. Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh aac, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih, maanc muotc ei meih nyei za'eix duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun yie mbuo, tengx yie mbuo daaih dorv ih hnoi bun yie mbuo maaih qaqv maaih sin-qiex nyei baaux nzung ceng Ziouv, camv-camv nyei ceng Ziouv, weic zuqc Ziouv za'gengh, Ziouv nyei mbuox za'gengh jaaix haic, puix duqv ceng, puix duqv taaih. Tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh jorm jienv hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix zoux ziangx. Yaac tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz, dorh jiu-baang tengx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo muangx liuz haih ei jienv zoux, yaac tengx yie mbuo haih, yie mbuo lingh wuonh, yie mbuo sienx fim haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziqc Ziouv oc. Zanc yie mbuo naaiv koi ziangh hoc dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo lauh lauh oix mbuo ndaangc mbuo baaux fongc horc nzung, mbuo oix longc ziangh hoc daaih bun mbuo jangx taux gorngv fongc horc Tin-Hungh, fongc horc bun Tin-Hungh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se bun dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Weic zuqc naaiv mbuo maaih qangx maaih buonc longc mbuo nyei zinh nyaanh daaih haih fongc horc bun Tin-Hungh, haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo da'faanh mbuo hnangv nor jangx taux hnangv nor nor, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou yaac njaaux taux, da'yietv Tin-Hungh oix mbuo bun mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh ndaangc. Mbuo bun Tin-Hungh mbuo nyei hnyouv ndaangc, zoux Tin-Hungh nyei, muangx Tin-Hungh waac fai zoux Tin-Hungh nyei eix nor, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh nyaanh mbuo yaac haih bun Tin-Hungh. Yaac Ging-Sou njaaux taux gorngv mbuo bun Tin-Hungh se mbuo longc mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh lengc jeiv nyei genv dorh daaih bun Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac mv aapv mbuo, Tin-Hungh yaac mv oix bun mbuo hnangv nor, mv baac bun mbuo maaih njien-youh orn-lorqc nyei bun Tin-Hungh. Bun Tin-Hungh zoux liuc leiz caux mbuo jiu-baang nyei gong, dongh mbuo zuqc bun dienx nyei jauv, mbuo tengx haengh douh nyei jauv deix zungv naaiv, mbuo haih yietc zungv maaih buonc haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haih bun Tin-Hungh. Se hnangv nor gorngv deix mbuo jangx taux deix zungv oc. Dongh yie zieqc bun Tin-Hungh, nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei. Zinh nyaanh nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, Tin-Hungh ganh ceix bun mbuo. Mbuo se goux nyei mienh hnangv, oix zuqc goux longx nyungc-nyungc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv. lingh hnyouv sienx Yesu, maiv gunv sienx maiv dunh yunh, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei se weic bun Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv mbuo duqv hingh weic Yesu, Victory in Jesus. Mbuo duqv hingh weic Yesu. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 18 yiemc mingh taux 21 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 57 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 57 yiemc hnangv nor gorngv, yie doqc yiemc Ging-Sou ndaangc. Nor Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Mbuo duqv hingh se weic Yesu oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 18 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv maaih haaix dauh zanc-zanc baamz zuiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv ninh, hiang orqv wuov dauh yaac maiv haih hoic ninh. Maiv gunv baamh gen yiem hiang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn njiec daaih bun mbuo haih mengh baeqc, haih hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo caux zien wuov dauh juangc maengc ziangh, se caux ninh nyei Dorn Yesu Giduc. Naaiv se zien wuov dauh Tin-Hungh yaac dongh yietc liuz nyei maengc. Fu'jueiv aac, meih mbuo oix zuqc faix fim beu jienv ganh, maiv dungx mingh coiv miuc-fangx aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, laengz zingh meih, meih bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, doz mienh, doz benx dauh baamh mienh daaih, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, weic zuqc meih oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax baamh mienh. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei meih oix zuqc benx doz, weic zuqc meih haih njoux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo zieqv duqv yie mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh hnangv. Yie mbuo haih maaih haaix nyungc duqv njoux se weic meih nyei en hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo maiv maaih haaix dauh haih ziqc duqv, maiv maaih haaix dauh haih bieqc duqv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh bangc kaux meih en hnangv. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo zanc-zanc maaih ziangh hoc zuqc ging-borqc, zuqc mienv, zuqc zuiz morh linc yie mbuo nyei maengc. Mv baac yie mbuo sienx dingc hnangv Ging-Sou mengh mengh njaaux taux, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, meih beu jienv yie mbuo, yie mbuo haih hingh jiex nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov meih dorh yie nzuih ih ndorm gorngv Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Gorngv daaih haih mengh, mv daan hnangv, haih mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Dorh daaih gorngv mengh nyei bieqc taux Ziouv nyei mienh, ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac. Ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo ziangh seix yiem naaiv seix zaangc haih hingh, haih duqv hingh. Zaangc Diex, yie mbuo maiv maaih haaix dauh oix suei yiem naaiv seix zaangc, mv baac yie mbuo ziex nzunc yie mbuo suei zuiz, suei naaiv baamh gen nyei jauv, suei mienv, weic zuqc yie mbuo zieqv mv duqv Ziouv, Zaangc Diex. Ih ndorm koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi yie mbuo m'zing, bun yie mbuo haih mangc dingc meih, dongh weic meih, dongh bun yie mbuo nyei sienx fim haih wuonv wuov dauh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv hingh weic Yesu oc. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc nyei hnoi, mbuo juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh mbuo gorngv taux Yesu benx njang, ninh nyei waac se benx dang njang, mbuo se benx hnangv gorngv yietc norm aengv njang nyei mienh, mbuo benx njang nyei zorng-zengx. Mbuo hoqc taux naaic jiex daaih norm buoqc zaangc hnoi. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh naaiv jienv nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv mbuo duqv hingh weic Yesu. Mbuo maaih sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zanc-zanc zuqc win-wangv fai mienv oc fai Saadaan morh linc mbuo. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc oc, mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz nyei qaqv, mbuo duqv bungx nqoi yiem mienv nyei qaqv, mbuo duqv bungx nqoi yiem jaav leiz nyei qaqv. Mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, maaih ziex nzunc mbuo mv jangx taux naaic, mbuo mv zieqv duqv naaic. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo duqv bungx nqoi yiem mienv nyei qaqv, zuiz nyei qaqv caux jaav leiz nyei qaqv liuz, mv baac mbuo zuqc mv deix morh linc mbuo. Weic mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo leih nqoi zuiz, leih nqoi mienv, leih nqoi baamh gen nyei jauv mi'aqv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mv baac nzunc baav mbuo la'kuqv mingh. Weic naaiv oc, Yo^han ninh fiev taux mbuox taux naaiv, ninh mbuo gorngv taux gorngv maaih buo nyungc hiuv. Ninh gorngv taux gorngv oc, mbuo hiuv duqv ziouc bun mbuo haih bungx laangc. Eix leiz naaic hnangv nor, ninh gorngv taux jang yie doqc bun mbuo muangx, ninh gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv baamz jienv zuiz mingh. Ninh gorngv mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen maaih orqv nyei sic, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh yaac gorngv jienv gorngv mbuo haih hiuv duqv oc, Tin-Hungh, Yesu Giduc. Naaiv mbuo buatc nyei, ninh gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv duqv, mbuo mangc taux deix buo nyungc hiuv. Yie mv zeiz gorngv oc, mbuo naaiv gorngv hoqc taux gorngv mbuo haih hingh fai duqv hingh. Yie mv zeiz gorngv yie duqv hingh da'hnangv Baulo gorngv nor. Baulo ninh gorngv mv zeiz gorngv yie tiux ziangx mi'aqv, mv baac yie longc hnyouv nyei tiux. Mv zeiz gorngv mbuo haaix dauh haih duqv hingh oc. Mbuo zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc naaic, Janx nyei waac gorngv maaih struggle, zanc-zanc zuqc maaih jienv doix-dekc nyei jauv. Weic zuqc yiem naaiv E^fe^so Sou gorngv mbuo naaic mbuo zanc-zanc mborqv jaax, mbuo mangc mv buatc oc, mienv caux Tin-Hungh zanc-zanc doix-dekc jienv jauv. Weic naaiv oc, mbuo zanc-zanc zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei waac, bangc kaux ninh nyei wuoqc ginc tengx jienv mbuo oc. Mbuo zuqv jienv ninh nyei wuoqc ginc, mbuo maaih jienv ninh nyei nzuqc ndaauv, Tin-Hungh nyei waac tengx jienv mbuo, bun mbuo haih hingh. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv hnyouv, weic zuqc naaiv jienv nyei bun mbuo. Da'yietv nyungc, mbuo hoqc taux mbuo duqv hingh yiem Yesu oc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc hiuv duqv taux gorngv mbuo oix zuqc leih zuiz. Se gorngv mbuo oix hingh, mbuo zuqc leih zuiz. Naaiv jienv nyei ninh gorngv taux gorngv mbuo hiuv duqv maiv maaih haaix dauh Tin-Hungh nyei naamh nyouz zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv ninh. Hiaang orqv wuov dauh maiv haih hoic ninh. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 18 yiemc ninh gorngv, naaiv nyungc jienv nyei maaih eix leiz gorngv baamz jienv zuiz mingh. Mv maaih eix leiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh za'naaic zoux mv zoux dorngc mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo haih zoux dorngc nyei, zorqv mbuo mv ging jienv hnyouv mv faix fim nor. Mv baac ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Sienx liuz Tin-Hungh mv baac maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei oc. Mv baac mbuo nyei maengc naaic oix zuqc buatc zoux longx nyei sic gauh camv aqv nyei, zoux jienv zuqc nyei sic mingh, weic zuqc mbuo nyei fiem-fingx naaic mbuo zuangv Yesu camv jienv mingh. Mbuo zoux dorngc nyei, mv baac mbuo mv baamz jienv zuiz mingh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, horpc zuqc zoux zuiz zoqc jienv mingh, zoux horpc nyei jauv camv jienv mingh. Se gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih deix mienh gorngv sienx liuz Tin-Hungh mv zoux zuiz aqv. Mv haih hnangv nor, mbuo daaih benx zuiz-mienh, corc maaih zuiz fiem-fingx nyei. Mv gunv nor mbuo duqv hingh mi'aqv. Weic naaiv yiem wuov 16 yiemc oc, Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, haaix dauh buatc ninh nyei gorx-youz baamz zuiz, mv baac zuiz maiv gaengh zic duqv daic oc, zic duqv daic nor, oix zuqc tengx ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun ninh maaih ziangh maengc. Naaiv se gorngv taux baamz maiv zic duqv daic nyei zuiz, mv baac bun mienh zuqc daic nyei zuiz yaac maaih nyei. Yie maiv mbuox meih mbuo weic naaiv nyungc zuiz daux gaux. Ninh gorngv maaih deix zuiz naaic zic duqv daic aqv. Maaih deix zuiz naaic mv zic duqv daic, ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv, mbuo zuqc tengx deix gorx-youz daux gaux bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Maaih eix leiz gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv baamz jienv zuiz mingh. Mv baac mbuo maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei, zoux dorngc nyei mienh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo mv baamz jienv zuiz mingh, mv baac mbuo zoux dorngc oc. Tin-Hungh ninh gorngv mbuox mbuo, haaix dauh zoux dorngc, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, sienx Tin-Hungh mienh se gorngv mbuo zoux dorngc zuiz, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei dorngc yietc zungv oc, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv meih hiuv duqv meih mingh mv diuh jauv dorngc, meih zuqc daaux nqaang nzuonx. Mbuo maaih norm ziangh hoc zaih dangh nziouv zanc, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei dorngc. Mbuo dorngc mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun naaiv daaih bun mbuo. Mv zeiz gorngv, o, meih sienx liuz Tin-Hungh zoux mv dorngc, mv zeiz. Meih dorngc meih haih nyiemc zuiz, liuz Tin-Hungh yaac fioux meih benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh maaih naaiv nyungc oc. Da'feix nyungc bun mbuo mangc taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv oc, da'yietv nyungc, mbuo oix duqv hingh jiex mbuo zuqc leih zuiz. Mbuo maiv haih baamz jienv zuiz mingh oc. Liuz da'nyeic nyungc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo beu jienv oc, Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei. Naaiv naaic gengh za'gengh lamh kaux haic. Mbuo maaih mv daan hnangv bun qangx mbuo, maaih leiz gorngv maaih ziangh hoc win-wangv oix morh linc mbuo, maaih ziangh hoc win-wangv daaih hoic mbuo. Mv baac Tin-Hungh ninh beu jienv mbuo. Mv baac yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Hnangv norm ziangh hoc yiem naaiv naaic yietc nyungc yie doqc jienv naaiv taux naaiv daaih yie buatc gengh Ging-Sou gengh zien nyei. Ninh gorngv taux gorngv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv mbuo, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo dorngc Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnangv haaix jiez gorn bun zuiz bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv yiem E^fe^so Sou ninh gorngv mbuo bun qangx, bun zuiz bieqc yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor, E^fe^so Sou da'4 zaang 26 mingh taux 27 ninh gorngv, se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Yie mangc taux naaiv gengh zuqc haic, yie buatc zien nyei hnangv nor yiem maengc. Yiem yie ganh nyei maengc yie yaac buatc hnangv nor fih hnangv. Se gorngv nzunc nzunc mbuo qiex jiez oc, maiv maaih ziangh hoc gorngv benx longx nyei sic. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv mv daan hnangv qiex jiez ziangh hoc naaic, hungh hec nyei bun qangx bun mienv bieqc daaih, bun mbuo zoux dorngc, bun mbuo zoux zuiz nyei jauv. Yietc nyungc se gorngv mbuo ganh zaah mbuo ganh maengc mbuo buatc mengh nyei cing nyei oc. Da'yietv mbuo zuqc leih zuiz se gorngv mbuo hingh. Naaiv nyungc jienv bun mbuo. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv mbuo hingh oc, mbuo zuqc leih baamh gen. Da'nyeic nyungc hiuv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, maiv gunv baamh gen yiem hiaang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, yiem naaiv baamh gen naaiv mienv nyei hungh gunv jienv naaiv baamh gen. Mv baac mbuo hiuv duqv dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei die naaic haaix dauh. A'jang mbuo haiz wuov, zuqc gorngv benx Meiv Guoqv deic-bung nyei baeqc fingx naaic gengh longx haic. Mingh taux naaiv lungh ndiev naaiv, meih gorngv meih benx Meiv Guoqv baeqc fingx nor, Meiv Guoqv nyei lingc, Meiv Guoqv nyei leiz, Meiv Guoqv nyei hungh jaa goux jienv meih. Mingh taux ndaauv baac mv gunv haaix norm deic-bung baac Janx hoic zuqc meih, Meiv Guoqv nyei lingc, Meiv Guoqv nyei hungh jaa haih mingh meih mbuo zorqv meih nzuonx daaih, weic zuqc meih benx Meiv Guoqv nyei baeqc fingx. Meih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx yaac hnangv nor longx haic. Mv gunv meih mingh taux ndau meih zoux haaix nyungc baac, se gorngv meih zoux ei jienv ninh za'eix oc. Mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv yiem orqv nyei dorngx maaih ziex nyungc waaic nyei sic, waaic jienv mingh, camv jienv mingh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei mienh, ninh beu jienv mbuo. Weic mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo mv daan hnangv, mbuo zuqc leih nqoi hiaang orqv wuov dauh mienv. Mbuo zuqc leih nqoi baamh gen nyei jauv, baamh mienh dongh haih yuoqc mbuo mingh zoux dorngc nyei jauv. Naaiv jienv nyei gorngv taux ga'nyiec nyungc oc, mbuo hingh jiex, mbuo zuqc leih baamh gen. Baamh gen mv joux waac naaiv maaih camv nyungc nyei eix leiz oc. Baamh gen nyei sienx, baamh gen nyei mienh, baamh gen nyei jauv, baamh gen wuov dauh mienv, wuov mienv nyei hungh, baamh mienh zoux sic. Mbuo buatc zoux nyei sic, se gorngv mbuo mv buatc horpc, mv buatc zoux daaih mv horpc Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv haaix nor leih nqoi oc, hnangv nor leih nqoi baamh gen. Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc hnangv naaiv gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, duqv nyunh nyei za'eix. Ninh gorngv mbuo mengh nyei oc, mbuo haih leih nqoi baamh gen weic zuqc mbuo daaih zuotc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc guangc nqoi dongh baamh gen nyei jauv, mv dungx zuotc ninh mbuo zoux nyei nyungc zoux. Mv baac daaux nzuonx oix zuqc goiv yienc dongh mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv gunv gorngv mbuo yiem hiaang orqv nyei baamh gen nyei mbu'ndongx, mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo gengh maaih lamh hnamv haic oc. Mbuo nyei maengc naaiv nzunc baav mbuo haiz maiv lamh longc fai mv maaih za'eix fai mv maaih eix leiz dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo haiz mbuo nyei maengc gengh haiz nqaai fai kungx fai oc. Mv baac se gorngv mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo naaic benx haaix dauh nyei fu'jueiv nor, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Mbuo naaic benx dongh hungh nyei hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei naamh nyouz, gengh maaih lamh hnamv haic. Maengc naaic mbuo buatc jiex jienv mingh, jiex jienv mingh, mv lauh mv lauh jiex jienv mingh. Mv baac dongh mbuo haih maaih norm ziangh hoc mbuo haih duqv caux mbuo nyei Zaangc Diex yietc liuz yiem. Mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc seix zaangc, yiem naaiv seix zaangc mbuo haih diev duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx. Yie gorngv naaiv bun mbuo mangc taux oc, mbuo zuqc leih naaiv baamh gen naaic, yie hiuv duqv nyei. Zinh ndaangc mbuo yiem Taiv-Guoqv fai Laauv-Guoqv maaih mbuo zoux gong kouv haic oc, maaih ziex dauh. Mv baac mbuo bieqc taux sunx daaih mbuo gengh haiz maaih deix gorngv njien-youh, maaih deix gorngv kouv. Njien-youh wuov deix weic zuqc mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc aqv, janx dorh ga'naaiv daaih uix mbuo. Mv baac maaih deix gorngv nqemh kouv haic yiem naaiv naaic, diev mv duqv oix zuqc biaux cuotv. Maaih deix diev taux daauh mv gunv ndongc haaix kouv baac diev jienv oc, liuz duqv taux naaiv daaih yiem Meiv Guoqv deic-bung gauh njien-youh deix. Mv baac diev mv duqv deix aengx nzuonx Taiv-Guoqv, aengx nzuonx Laauv-Guoqv mingh. Ih zanc ninh mbuo hnamv nzuonx, ninh mbuo feix duqv ninh mbuo duqv daaih naaiv weic zuqc ninh mbuo diev mv duqv liuz ninh mv duqv kouv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem naaiv oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo maaih ziangh hoc mbuo zuqc diev kouv nyei. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo diev mv duqv oc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv zoux haaix nyungc yie buangh zuqc nyei sic hnangv nor buangv diev mv duqv. Maaih deix cuotv Tin-Hungh fai maaih deix mv jorm hnyouv sienx Tin-Hungh fai oc, ninh mbuo mv ziepc zuoqv sienx Tin-Hungh. Da'hnangv mienh nor biaux cuotv sunx, diev mv duqv yiem wuov sunx, mv duqv daaih njien-youh dorngx. Maaih camv nyei weic zuqc ninh mbuo mv haih mangc taux ndaangc, weic zuqc mv maaih mienh mingh liuz ndaangc nzuonx daaih mbuox meih gorngv Meiv Guoqv hnangv haaix nor, tin-dorngh hnangv haaix nor. Mv baac Ging-Sou mengh nyei mbuox taux mbuo gorngv tin-dorngh hnangv haaix nor, mbuo zuqc diev jienv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc huaang orqv nyei jauv daaih hoic mbuo. Mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei, zuqc hiuv duqv mbuo nyei Ziouv, hiuv duqv mbuo nyei Zaangc Diex. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo zuqc zuotc ninh. Ninh bun mbuo heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Jiex daaih norm buoqc zaangc hnoi mbuo hoqc taux, ninh heuc mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh fiev jienv yiem ninh nyei sou, mbuo mv zuqc cai, mbuo mv zuqc gaqv gorngv, gorngv sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux, sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou mengh nyei mbuox mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh nyei waac benx dang dorh mbuo nyei jauv, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Kungx sienx Tin-Hungh mienh hnangv fai gorngv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh hnangv oc, haih duqv bungx nqoi, haih hingh jiex. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo mangc yietc nyungc oc. Mv gunv mbuo buatc oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo buatc maaih baamh gen nyei mienh, funx guai haic nyei mienh, funx henv haic nyei mienh, funx hlo nyei mienh, funx benx nyei mienh, funx maaih cong-mengh nyei mienh. Cuotv liuz ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, ninh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, ninh mbuo mv duqv njoux. Ninh mbuo m'zing mv nqoi, ninh mbuo mangc mv buatc dongh zien nyei jauv. Naaiv kungx sienx Yesu, kungx caux Yesu juangc maengc ziangh oc. Hnangv yiem Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 20 yiemc mbuo gorngv taux, kungx dongh nyungc mienh duqv bungx nqoi hnangv. Bungx nqoi yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem baamh gen nyei buoz-ndiev. Bungx nqoi bun mbuo haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Kungx naaic hnangv nor hnangv. Zorqv ninh mv sienx kaux Tin-Hungh naaic, mv gunv ninh ndongc haaix guai ndongc haaix benx baac, mbuo mangc ninh mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc taux mbuo naaiv lungh ndiev, mangc taux naaiv haaix nyungc mbuo hiuv duqv oc. Maaih ziex dauh mienh mbuo hiuv duqv, benx guai nyei mienh, benx jien fouv mienh, benx ziex nyungc butv-zoih mienh. Liemh zeih yietc hnoi hnangv ninh mbuo maengc ndortv taux ndau. Mv maaih haaix nyungc jaax-zinh, mv maaih haaix nyungc eix leiz ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo haiz gorngv nyei hnoi-hnoi naaic. Mv baac mbuo oc, oix zuqc leih nqoi zuiz nyei jauv. Mbuo zuqc leih nqoi baamh gen nyei jauv se gorngv mbuo oix duqv hingh. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, mienv nyei hungh naaic mv maaih hatc maaz haih hingh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mienv nyei hungh mv maaih hatc maaz hingh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo mv yiem mienv nyei buoz-ndiev. Ging-Sou ninh gorngv maiv gunv baamh gen yiem hiuang orqv nyei buoz-ndiev wuov dauh, dongh ninh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih yiem mienv nyei buoz-ndiev, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Mienv naaic ninh zeix daaih, mv baac ninh ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux orqv nyei sic. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo ziangh ei Ziouv nyei waac, mbuo ziouc benx bungx nqoi nyei mienh. Se gorngv mbuo mv ei Ziouv nyei waac, mbuo zuqc ndoh jienv mbuo mingh hmuangx nyei dorngx, mbuo dorngc nyei dorngx. Naaiv jienv nyei oc. Maaih mienh duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv baac corc gamh nziex mienv. Naaiv yietc nyungc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv gamh nziex taux zuiz nyei jauv, mv gamh nziex taux gorngv mienv nyei jauv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv hingh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gamh nziex mienv maaih i diuc jauv. Da'yietv oc, weic mbuo mv bieqc hnyouv taux mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, zeix nyungc-nyungc wuov dauh, dongh yiem mbuo nyei hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex nyungc-nyungc. Yiem naaiv mienv nyei jauv, yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, mbuo mv bieqc hnyouv naaic nor, mbuo se daaih gamh nziex mienv. Da'yietv nyungc hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, weic zuqc se gorngv mbuo zoux zuiz yiem mbuo nyei maengc, bun zuiz morh linc mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc naaic mau, mbuo leih Tin-Hungh go oc. Da'hnangv jai yie loc gorngv nor, jai-dorn naaic mv muangx jai-maac nor. Jai-dorn yiem jienv jai-maac ga'hlen nor, jai-maac goux jienv domh jaangv daaih nor, ninh mv zuqc gamh nziex, ninh maa gomv jienv domh jaangv maiv toic daaih. Mv baac gorngv jai-dorn mv muangx ninh nyei maa, lenz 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 mingh go, leih go, zoux zuiz leih Tin-Hungh go daaih nor, domh jaangv taux nor ninh mbuo gamh nziex. Liemh zeih tiux tiux lorz mv duqv dorngx bingx aqv. I nyungc jauv naaic hnangv nor. Da'yietv mbuo mv hiuv duqv dongh mbuo sienx dauh Tin-Hungh, fai da'nyeic naaic dongh mbuo mv ei jienv dongh mbuo sienx nyei jauv zoux. Liuz nor wuov zanc hnoi mbuo bun zuiz morh linc mbuo, bun mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex, bun mbuo leih go mbuo nyei Zaangc Diex liuz mbuo gamh nziex dongh mienv haih hoic mbuo. Cuotv liuz naaic oc, Ging-Sou ninh mengh nyei njaaux taux mv gunv baamh gen nyei naaiv hiuang orqv nyei buoz-ndiev, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh beu jienv ninh nyei naamh nyouz. Yesu gorngv, haaix dauh sienx kaux yie nyei mienh, ninh zorqv daaih an jienv ninh buoz-zaangc orn, maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv. Mbuo sienx gorngv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh beu jienv mbuo, mv maaih nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, cuotv liuz Tin-Hungh hiuv duqv hnangv. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc leih jaav leiz nyei jauv. Da'yietv mbuo zuqc leih zuiz, da'nyeic mbuo zuqc leih baamh gen nyei jauv, da'faam nyungc mbuo zuqc leih jaav leiz jauv bun mbuo ziouc haih duqv hingh. Da'faam nyungc hiuv Ging-Sou ninh gorngv, mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn njiec daaih bun mbuo haih mengh baeqc, haih hiuv duqv zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo caux zien wuov dauh juangc maengc ziangh se caux ninh nyei Dorn Yesu Giduc. Naaiv se zien wuov dauh Tin-Hungh nyei dongh yietc liuz nyei maengc. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc leih jaav leiz daaih hiuv duqv zien leiz. Naaiv jienv nyei oc, Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 20 yiemc, Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac hiuv duqv yie, yaac gan jienv yie mingh. Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc. Sienx Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo haiz zien leiz. Ninh mbuo haiz zien leiz, ninh mbuo muangx zien leiz, ninh mbuo ei zien leiz. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo mbiuv taux sienx Tin-Hungh mienh oc. Sortv mbuo mv haiz, mbuo mv muangx, mbuo mv ei oc. Sortv mbuo, Ging-Sou ninh gorngv, ba'gi yungh, ninh nyei ba'gi yungh ninh zieqv duqv. Gorngv taux naaiv yie yaac jangx zuqc zinh ndaangc yie mv bieqc hnyouv oc. Zoux haaix nyungc mienh nyei dungz naaic, mbuo juangc laangz yiem mbuo deic-bung naaic, dungz naaic goiv bungx jienv ndau cuotv lomc mingh, jai naaic bungx jienv zorpc nzengc mingh. Mv baac liuz taux lungh muonz zanc oc, uix dungz nyei ziangh hoc, uix jai ziangh hoc naaic, mienh heuc nor, dungz jai haih hiuv duqv taux daaih taux ninh mbuo ganh dorngx. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ba'ziouv nyei qiex, ninh mbuo haih nzuonx ninh mbuo dorngx. Mbuo mv baac da'hnangv nor, Yesu gorngv hnangv ba'gi yungh nor zieqv duqv ninh nyei qiex. Ninh mbuo deic-bung naaic hnangv nor, ba'gi yungh naaic mbong naaic jangv oc, ninh mbuo bungx jienv cuotv mingh, mv maaih laatc mv maaih haaix nyungc, bungx jienv cuotv mingh wuov nyanc mangc jienv oc. Liuz taux ziangh hoc nzuonx ninh mbuo heuc naaic ninh mbuo ganh ba'gi yungh. Mv gunv gorngv nyanc nyei ziangh hoc ninh mbuo zorpc jienv, mv baac nzuonx nyei ziangh hoc ninh mbuo haih bun nqoi daaih hiuv duqv gorngv haaix buonc nyei ba'gi yungh mingh haaix norm dorngx. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex, yaac hiuv duqv ninh mbuo. Yesu yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv Yesu mingh. Mbuo oix zuqc leih jaav leiz, oix zuqc daaih ei zien leiz, oix zuqc haiz Yesu, oix zuqc muangx Yesu, oix zuqc ei Yesu. Yesu ninh gorngv, haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh zungv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih cingx maiv muangx ninh nyei waac. Yo^han Sou 8 zaang 47 yiemc. Muangx Tin-Hungh nyei waac, haiz Tin-Hungh waac nyei mienh benx Tin-Hungh nyei. Haiz zien leiz oc, wuov deix benx Tin-Hungh nyei. Mv haiz Tin-Hungh waac, ei jaav leiz deix mv benx ninh nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux Yesu gorngv, meih mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz ziouc bungx meih mbuo nqoi daaih. Yesu gorngv, yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Naaiv zien nyei bun mbuo mangc taux mbuo zuqc leih zuiz, oix zuqc leih baamh gen nyei jauv, baamh gen wuov dauh mienv oc, hiaangx orqv nyei jauv, baamh gen sienx nyei jauv. Liuz mbuo zuqc leih jaav nyei jauv daaih ei zien nyei jauv, daaih muangx Tin-Hungh, daaih ei Tin-Hungh, daaih zoux horpc nyei jauv. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor mbuo haih duqv hingh. Hnangv nor haih duqv hingh. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haaix dauh oix sueiz oc? Ndorm mbuo daaih Sunday school nor mbuo hiuv duqv, mbuo mingh taux ndiev maengx mbuo buatc oc. Yie mingh taux ndiev, yie daaih mv oix suei oc. Ndortv ziex ndorn nyaanh mv oix suei, yietc nzunc buo ndorn buo ndorn. Ninh mbuo zoi buo norm mbaan zuqc buo norm ga'naaiv. Corc meih zoi duqv zuqc buo norm ga'naaiv nor, yie daaih mv duqv geh nyungc zoi ga'naaiv oc. Mv oix suei daaih zoi yietc nzunc zuqc norm hnangv. Zoi yietc nzunc aengx zuqc i norm hnangv. Liuz daaih aengx zoi nzunc, zoi mingh zoi mingh zoi gorx zungv ndortv ziex ndorn nyaanh. Liuz zoi gorx duqv dauh juv daaih oc, mv maaih dauh nongc dauh juv, mangc haic nor. Mv baac mv oix suei oc, yie nda'haaix oix hingh. Yie nda'haaix oix hingh kaav zoi zuqc nzunc, yie gorngv nda'haaix yie haih zoi duqv zuqc buo nzunc nyei. Buatc maaih dauh jaa-dorn naaiv faix gorx taux daaih oc, ninh gorngv ninh nyienx baseball mienh nor, naaiv jienv mbapc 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 zoi zuqc buo nzunc liuz. Hnangv naaic yie gorngv mbuox ninh naaic, meih goiv zoi zuqc hnangv, mangc gaax meih gengh haih aengx zoux nzunc. Hnangv naaiv ninh zoi nzunc naaic zorqv buo ndorn bun jienv zoi mbapc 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 zoi zuqc buo dauh duqv i dauh domh juv hlo gorx horpc jienv mingh oc. Yie gorngv yie zoux naaic yie zoux ziex nzunc nyei. Mv oix suei oc, mv maaih dauh oix suei, haaix dauh oix hingh hnangv. Wuov nzunc yie zoi gorx taux nqa'haav laai duqv norm dauh juv daaih oc. Yie hingh mingh lorz nzunc haih hneiv gorx, ndortv ziex ndorn nyaanh oc, mv baac horpc jienv dauh juv. Maaih dauh lov taux nyei ken naaic ninh gorngv, mv nzunc meih hingh mi'aqv oc, mv daaih gorngv meih ndortv nyaanh hnangv, meih hingh mi'aqv. Mv nzunc meih haaix nor zoux aqv, mv dauh juv ndongc naaiv hlo naaiv, meih ziangh hnoi haaix nor horpc duqv mingh haaix nor. Yie daaih kouv oc, horpc jienv dauh juv haaix nyungc mv haih geh aqv. Yie gorngv heuc dieh dauh mienh tengx yie horpc deix oc, horpc jienv dauh juv zungv gauh hlo mienh. Liuz, bun haaix dauh haaix dauh mv oix nongc aqv, naaic juv m'zing a'mangc aqv, bun haaix dauh mv oix nongc nor, dangh mbuo taux Sunday school nor mbuo buatc nor, juv m'zing hlo gorx dorh mingh zoux zueiz jienv gu'haaix. Yie laaic duqv a'hneiv gorngv duqv hingh mi'aqv oc, duqv ndortv ziex nyungc. Naaiv mv zeiz dongh hingh longx nyei jauv. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc naaic oc, mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, mbuo yiem zuqc daic nyei qaqv buoz-ndiev, mbuo yiem baamh gen nyei buoz-ndiev. Mbuo zuqc ndoh jienv jiem hmuangx nyei dorngx. Mv baac dongh yiem mbuo sienx Tin-Hungh, dongh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx norm ziangh hoc naaic, Ging-Sou gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo duqv Yesu Giduc oc, weic Yesu Giduc zoux nyei gong mbuo duqv hingh. Yiem dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic mbuo duqv hingh mi'aqv. Hungh heic nyei bun mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh duqv hingh naaic hnangv nor. Zien duqv hingh naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo duqv hingh baamh gen mi'aqv. Mbuo duqv hingh njiec baamh gen nyei jauv, dongh baamh gen nyei orqv nyei sic, zuiz nyei jauv. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaic, caamx baav norm baav ziangh hoc naaic, maaih ziex nyungc haih daaih morh linc mbuo, haih daaih hoic mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh beu jienv mbuo, mbuo duqv hingh mi'aqv. Mbuo zuqc leih nqoi zuiz, leih nqoi baamh gen nyei jauv, leih nqoi orqv nyei sic. Mbuo leih nqoi mv deix oc, mbuo haih hingh. Corc mbuo ba'laqc nitv fatv mv deix nor, mbuo maengc kungx suei jienv mingh hnangv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo zuqc leih zuiz. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mienv nyei hungh mv haih maaih hatc maaz gunv mbuo nyei maengc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc mi'aqv. Mbuo zuqc leih baamh gen nyei jauv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei zien leiz. Maaih ziex nyungc jaav nyei jauv daaih taux, mbuo zuqc simv nqoi. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv naaiv hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Mbuo dorh nyungc-nyungc daaih beiv mangc haaix nyungc zien haaix nyungc jaav naaic, mbuo mangc naaiv. Se gorngv Ging-Sou gorngv zien naaic, zien mi'aqv. Mv gunv mienh gorngv haaix nyungc baac, ndongc haaix guai, ndongc haaix maaih mengh hoc fai ndongc haaix kauv hoqc jauv, ninh mbuo gorngv daaih doix-dekc Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv naaic mv zien. Zien yiem Tin-Hungh waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Haaix nyungc jaav mbuo buatc doix-dekc Tin-Hungh waac benx jaav nyei jauv. Jienv nyei bun mbuo, Ging-Sou ninh gorngv taux yiem 1 Yo^han Sou 4 zaang 4 yiemc ninh gorngv fu'jueiv aac, gorngv taux bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv gorngv benx die gorngv mbuox taux mbuo nyei fu'jueiv, fu'jueiv aac, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh yaac hingh jiex wuov dauh zunh jaav leiz nyei mienh mi'aqv. Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnyouv wuov dauh se gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yie gorngv oc, mbuo gamh nziex mienv weic zuqc da'yietv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei Zaangc Diex, da'nyeic nyungc mbuo zoux zuiz mbuo leih go mbuo nyei Zaangc Diex. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Mbuo hiuv duqv gorngv yiem mbuo nyei hnyouv dauh Singx Lingh naaiv gauh hlo jiex yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc oc, mbuo mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc, weic zuqc mbuo duqv hingh yiem Yesu Giduc. Mv zeiz mbuo ganh oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo ganh haih zoux hingh nyei. Hnangv hnoi yie zoux nor, yie zoux duqv hingh dauh juv daaih bun haaix dauh haaix dauh mv oix longc. Hingh nor hoc a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Haaix jangx duqv norm yietc norm mengh dauh, o, yie hingh naaiv nor. Hopv jienv mingh haaix ndau youz mi'aqv wuov nzunc naaic, torngv dorngx mi'aqv, zueiz haaix nyungc haih zueiz aqv, bieqc haaix nyungc haih bieqc aqv. Mv baac mv nyungc hingh yiem naaiv Ging-Sou naaic, mbuo duqv hingh weic Yesu naaic, yietc liuz nyei hingh. Weic zuqc duqv nyungc hingh naaiv oc, mbuo laanh laanh mienh haih duqv. Laanh laanh mienh haih duqv se gorngv mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo haih hingh weic zuqc mbuo leih nqoi zuiz, mbuo leih nqoi baamh gen hiuang orqv wuov dauh, mbuo leih nqoi jaav nyei jauv, mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo duqv hingh weic zuqc mbuo leih nqoi naaiv, mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih, bun mbuo haih mingh lorz ninh, daaih sienx kaux ninh. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo oix hingh nyei mienh oc, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo hnangv Baulo gorngv nor, yie mbuo laengz zingh meih weic Yesu Giduc, weic ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh daic liuz pa'nangh daaih da'faam hnoi, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo mouz laanh mienh duqv hingh, Zaangc Diex. Mv baac maaih ziangh hoc yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mv jangx taux yie mbuo benx Ziouv naamh nyouz. Yie mbuo la'kuqv yie mbuo hnangv nor zuqc mingh nitv fatv meih. Yie mbuo la'kuqv gorngv, Zaangc Diex, meih ndongc haaix jienv bun yie mbuo nyei maengc, meih ndongc haaix goux longx yie mbuo nyei maengc. Nzunc baav yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo la'kuqv hnangv, yie mbuo leih go meih. Yie mbuo bun zuiz morh linc yie mbuo. Yie mbuo leih go meih, bun ziex nyungc daaih hoic yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo kungx oix zuqc zoux nyei se hnangv naaiv. Yie mbuo nyiemc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, goiv hnyouv guangc dongh yie mbuo zoux nyei. Ziouv, meih gengh ziepc zuoqv haic aengx fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Ziouv aac, yie ganh laengz zingh meih oc, Zaangc Diex. Dongh nyungc Ziouv, meih benx Tin-Hungh dongh bun ziex nzunc qangx. Meih mv zeiz bun yietc nzunc qangx yie mbuo hnangv liuz ziangx mi'aqv. Meih bun i nzunc, buo nzunc, biei nzunc, 10 nzunc, 100 nzunc qangx yie mbuo. Zaangc Diex, yie mangc taux nyei maengc, meih bun ziex nzunc qangx yie, bun qangx yie goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih, bun qangx yie zoux haaix nyungc dorngc nyei jauv bun yie haih goiv hnyouv nzuonx daaih aengx gan longx meih. Yie laengz zingh meih, Zaangc Diex. Laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh yie mbuo zungv hnangv nor hnyouv ndaauv bun qangx mienh, mv baac meih gengh hnyouv ndaauv haic. Yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo gengh haih nitv fatv zien leiz, nitv fatv Yesu Giduc, haih leih nqoi jaav nyei jauv, haih nitv fatv meih, haih leih nqoi orqv nyei sic, bun yie mbuo haih leih nqoi dongh jaav nyei jauv, dongh haih yuoqc yie mbuo mingh dorngc jauv nyei jauv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh mbuoqc horngh haic meih nyei en zingh yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mouz laanh mienh se gorngv yie mbuo hnamv taux, yie mbuo zaah taux, yie mbuo zorqv daaih corngh taux, Zaangc Diex, meih nyei en zingh gengh longx haic yie mbuo nyei maengc, weic zuqc meih njoux yie mbuo daaih, meih bun yie mbuo benx meih naamh nyouz, meih beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih hingh jiex hiuang orqv nyei sic, bun yie mbuo yiem hmuangx nyei haih cuotv daaih yiem njang haic nyei njang, bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv hnangv nor zuqc zoux yiem naaiv seix zaangc, bun yie mbuo maaih mouz deic yiem naaiv seix zaangc oc, Zaangc Diex. Yaac yie mbuo hnamv taux ziex laanh mienh, Zaangc Diex, yie mbuo haih hnamv taux gorngv maaih norm hnoi yie mbuo haih duqv caux meih yiem wuov tin-dorngh yietc liuz yiem nyei dorngx. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih duqv hingh jiex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Fun muoz mv baac caux yie njien youh orn-lorqc, weic zuqc mbuo duqv hingh nor, tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo oix baaux diuh nzung bun mbuo jangx taux gorngv mbuo hnangv nor haih hingh jiex deix zungv weic zuqc mbuo yiem Ziouv Yesu. Za'gengh a'hneiv nyei naaiv nzung pou nyei ziangh hoc gorngv taux Aa^le^lu^yaa. Naaiv se joux waac se gorngv taux Aa^le^lu^yaa se ceng Tin-Hungh. Wuov, yiem wuov Ging-Sou nyei waac naaic gorngv taux ceng Tin-Hungh. Liuz mbuo za'gengh haih ceng Tin-Hungh nyei, haih ceng weic zuqc ninh bun mbuo haih yiem Yesu nyei buoz-ndiev, mv zeiz yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem naaiv lungh ndiev, baamh gen nyei buoz-ndiev. Mv baac mbuo za'gengh haih hingh jiex deix zungv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, haih mengh baeqc Tin-Hungh yaac haih jiu tong caux Tin-Hungh gauh longx jiex. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv fih hnangv nyei, mv gunv mbuo zuqc hnoi-hnoi mbuo zuqc faix fim ging jienv deix zungv, mv baac mbuo za'gengh mbuo mv baac haih duqv hingh nyei weic zuqc maaih Yesu nyei qaqv yiem mbuo maengc. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei hungh. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei hungh. Aa^le^lu^yaa, Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei hungh. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei zuiz. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei zuiz. Aa^le^lu^yaa, Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei zuiz. Aa^le^lu^yaa, Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienh nyei zuiz. Buoqc zaangc Ziouv Yesu, buoqc zaangc Ziouv Yesu, buoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mengh. Buoqc zaangc Ziouv Yesu, buoqc zaangc Ziouv Yesu, buoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mengh. Aa^le^lu^yaa, Aa^le^lu^yaa, buoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mengh. Aa^le^lu^yaa, Aa^le^lu^yaa, buoqc zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mengh. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex orqv nyei hnyouv. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex orqv nyei hnyouv. Aa^le^lu^yaa, Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex orqv nyei hnyouv. Aa^le^lu^yaa, Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex orqv nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.